Bienvenidos a un nuevo vídeo. Estamos en el camping, como veis. Pero esta vez venimos con el Martí. A censurarme la cámara. Censura. Dame el dorito. La caca. Bueno, vamos a ir a ver a las cabras. No, a las cabras no. Vamos a ir a ver a unas amigas. Ah. Y después a las cabras. ¿No? A las cabras no sé si me dejan. Qué pena. Bueno, si podemos, iremos a ver a las cabras. ¿Ah? Estamos en el bosque. No, broma. El camping es muy vegetariano. ¿Cómo? ¿Bosque? Sí, como ¿El bosque? un bosque. Yo también lo como. Es por ahí. No, por ahí no es. Hay un atajo por aquí. Like, suscribiros, darle a la campanita. Que nunca sea eso. Chicos, si os está gustando el vídeo, poner censura de Dorito en los comentarios. Ya estamos llegando. Chicos, venid un momento. Ahora callar, ¿vale? Ahora Venid un callar. momento. Que hay un pingüino marcando en el baño. Pero, ¿No lo ves el pingüino marcado? niñito. Es un pelícano, no, ya lo sé, pero está marcado. Venga, va, chicos. Ahora silencio, ¿vale? Eso sí. Vamos a decir. Hola, chicos. ¿Vale? Vale. Aquí había el cargador Lightning está lleno de líquido. Chicas, os estoy grabando. Y Shock se ha quedado. Se han quedado las dos y yo. ¿Que tú no querías saber mi vídeo? Pues ahora sales. Ah. ¿Qué? No sé. Va, Megan. ¿Pero aún estás en el bungalow? ¿Qué? ¿Aún estás en el bungalow? No, solo estoy hasta el lunes. Ah, pues no. Hasta mañana. Mm. ¡Qué suertudo! ¿Por qué vosotros os vais? Sí, claro. Mañana trabajamos. Ellas no van a estudiar, pero nosotros trabajamos. A ver. Va al casal. ¡Qué palo! Pero ya le gusta. Porque hacemos juego de agua. Bueno, Martí, dame. a ver. Vamos un poco. Tenemos que ir a preguntar si nos dejan ir a ver a las cabras. ¿No? ¿Quieres si no? En el siguiente vídeo, si habéis llegado a esta parte del vídeo, comentar. Dorito en apuros. Porque este dorito me lo voy a comer yo. Ole, ¿qué es un dorito? No, porque ya lo tengo. Y este va a ser el dorito en apuros. Así que suscribiros si no queréis. Suscribiros y comentar.